Azul fell-awen anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi bɣiɣ ad wen-d-awiɣ yiwet lhedra tesɛa azal d ameqqran. Anida nekkni, par exemple, s Leqbayel-nneɣ, yuɛer-aɣ le développement. Acuɣer i ɣ-yuɛer? Parce que tella yiwet lḥaǧa, ttpozin-iyi-d merra la question-agi, qqaren-iyi-d, acuɣer i neggumma ad neddu ar zdat? Acuɣer i neggumma? Newwet akk par tous les moyens ad neddu ar zdat, ur nezmir ara ad neddu ar zdat. Parce que tout simplement, asmi ara nekkes tismin n way gar-aneɣ, ass-nni ad neddut mais à une vitesse mais incroyable. Mais tant que tella tismin, tant que tella tismin gar-aneɣ, tant qu'on va pas se développer, ur nettruḥ ara nulle part. Ass-agi-nni ayen i nxeddem merra di tmurt n Leqbayel, nxeddem-it en interne. Imi ara nhedder, nhedder s teqbaylit, les lives s teqbaylit, kullec s teqbaylit. Imusnawen-nneɣ daɣenni, ur bɣin ara ad d-hedren, ttaggaden ad d-hedren parce qu'ils sont sensibles, parce que yiwen yesɛa deg uqerruy-is ad iruḥ ad d-yehder, yiwen ur yesɛi ara deg uqerruy-is ad iruḥ ad t-inɛel, ad t-inɛel s yemma-s, s baba-s. Donc win ifehmen akkenni, ur izmir ara ad iṣber, ad ittwanɛel, ad isusem. Donc ass-agi-nni nenna-d d tismin. Win ay iruḥen akken ad inɛel amusnaw-nni, d usmi yusem, acuɣer amusnaw-nni yessen, netta ur yessin ara. C'est pour ça, ass-agi-nni di tmurt n Leqbayel, par exemple, ad twaliḍ Aqbayli, iẓra kullec, issen kullec, ifhem kullec, ur tesɛiḍ ara ara s-d-tawiḍ absolument rien du tout. Alors qu'au fond, est-ce que yessen, est-ce que ur yessin ara, ur neẓri ara. Ad d-nawi quelques exemples, lehdur, par exemple, i neqqar nekkni di tmurt n Leqbayel, anida ur neẓri ara même pas d acu-ten. Mais nhedder-iten, nhedder-iten en plein public. Par exemple, hedreɣ tikkelt iɛeddan f unɛal n ddin. Imi ara s-yawin inɛel ddin, quelque chose. Alors que mačči inɛel ddin, mais nɛel ddin. Ça veut dire nettnɛil, ur neẓri même pas amek i nettnɛil. La deuxième des choses, par exemple, lmulud n Nnbi, lmawlid nnabawi. Leqbayel, d-iruḥ ɣur-k akini, ṣaḥa lmulud-ik, ṣaḥa lmulud-nwen. Mulud. Mulud, c'est un prénom. Alors que ṣaḥa lmawlid nnabawi. Alors que nekkni neqqar-it, ad tafeḍ yiwen n ubrid, kini, même di Facebook, même di les réseaux sociaux, ad iruḥ ak-iqqar ṣaḥa lmulud-ik. S-tiniḍ, ihu, sɛiɣ lmulud ur ɛlimeɣ ara. La troisième des choses, walaɣ daɣen kra les jeunes-nni di s-iqqar i tmeddukalt-is aḥebbu, aḥebbu, aḥebbu. J'ai essayé de savoir, bɣiɣ ad qelbeɣ, qelbeɣ, anisa i d-ikka wawal-agi. Ufiɣ tikkelt seg taɛrabt, lḥub, lḥabiba, lḥabib, et cetera. Donc, nutni qqaren-as aḥebbu. Aḥebbu, tɛeǧbeḍ-iyi, aḥebbu, tenɣiḍ-iyi. Donc, aḥebbu-agi-nni, ça vient aussi deg taɛrabt. Le dernier i walaɣ belli aqbayli vraiment ur iẓri ara d acu i d-iqqar, yuɣal ittnaɛil des professions. Ça veut dire ixeddim i yellan digne, noble, aqbayli ad iruḥ ad t-inɛel. Ad k-yini ay aṭeḥḥan. Tsellem akk la phrase-agi, ay aṭeḥḥan. D acu d aṭeḥḥan? Aṭeḥḥan, nutni ɣur-sen, ccɣel am akken d rxis. Alors que aṭeḥḥan, c'est une profession. Ṭaḥuna, neqqar akk ṭaḥuna. Ṭaḥuna, anida i tteẓden irden, neɣ i tteẓden timẓin, neɣ ibawen, neɣ lɛeḍs, neɣ je ne sais pas quoi, bac ad xedmen une poudre, une poudre. Et donc, ass-agi aqbayli ad iẓer yiwen, acu kečč d aṭeḥḥan. Ay aṭeḥḥan, aṭeḥḥan ben ṭeḥḥan. Ça veut dire, au fait, aṭeḥḥan-nni, c'est un commerçant, baba-s daɣen-nni i s-d-iǧǧan la profession-nni d aṭeḥḥan. Donc, ay aṭeḥḥan ben ṭeḥḥan. Est-ce que yenna-yas rxis ben rxis, neɣ ṭeḥḥan win iteẓden, aynat? Donc, ass-agi-nni, on a beaucoup de termes i nessexdam, ur neɛlim ara yes-sen, donc, mi nettkemmil. Ad nuɣal à l'évolution de la société. Ass-agi-nni, tmurt n Leqbayel, par exemple, anida ur nezmir ara ad ndéveloppi. Et plus tard, acuɣer? Parce que le niveau i nesɛa, par exemple, le niveau, ad d-iniɣ, peut-être intellectuel, neɣ psychologique, neɣ quelque chose comme ça, il est vraiment très limité. Acuɣer il est limité? Parce que tout simplement, nennum leḥwayeǧ i nxeddem, nxeddem-itent par habitude. Ad d-fkeɣ un exemple qui est vraiment très, très simple. Anida, ass-agi-nni, par exemple, di les lives i yettwaxdamen di Facebook. D acu i d-heddren medden? Llan peut-être ahi sin neɣ tlata, ttaken-d awal lɛali, ttaken-d ayen ijerrben, ayen yettɛicen, akkit, et cetera. Ass-agi-nni, di les réseaux sociaux, d acu ad twaliḍ? Soit ad twaliḍ heddren ɣef la politique, soit ad twaliḍ heddren ɣef ujmaɛ iṣurdiyen, soit ad twaliḍ lɛibad ttminɛalen buy gar-asen, ttreglayen les comptes buy gar-asen. Donc, la société tefka-yaɣ-d les réseaux sociaux akken ara ndéveloppi, akken ara nissin leǧnas nniḍen, aɣ-issinen, akkit, et cetera. Nekkni, les réseaux sociaux-nni, nxeddem-it bac ad neḥku des, amek i s-qqaren, des trucs personnels, notre vie personnelle. Donc, ass-agi-nni, nenna-d, par exemple, ad truḥeḍ di Facebook, ad d-tili tella tkuzint, mais toujours s teqbaylit. Donc, anida aṛumi, neɣ aṭelyani, neɣ acinwa, neɣ ayen, internet, ur izmir ara ad ifhem d acu i d-neqqar. Donc ass-agi-ni ad teẓreḍ heddren f la politique. La politique, elle est interne à la Kabylie. Donc, c'est vrai, ma ara nṭalay, par exemple, le monde entier, merra atan il est en guerre. Donc, nekkni nettqellib, par exemple, l'autonomie neɣ l'indépendance, alors que les autres pays, par exemple, ttqelliben la libération, parce qu'ils sont déjà dedans. Ur keččmeɣ ara dans les détails, nekkni anda nekcem, anda nella neɣ anda ur nelli ara, mais nhedder juste en gros. Donc, ass-agi-ni, nesɛa les réseaux sociaux, c'est le seul moyen, c'est le seul et unique moyen bac ad nettwassen à l'échelle internationale. Sauf que, ass-agi-ni, le niveau, amek i s-qqaren, le niveau, le travail i nxeddem, il est vraiment très, très loin de notre évolution. Donc, d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ kan, lukan ass-agi-ni, par exemple, ad wen-d-fkeɣ un exemple, yiwen qqaren-as Bugermuḥ, yesnulfa-d un vaccin. D aqbayli, d aqbayli, mebla ma nenna-d anta la région, mais ass-agi-ni, Iṛumyen, les Américains, parce que d Pfizer i d wi ixeddem, yuɣal steɛṛfen s-yes. Donc, ass-agi-ni nekkni Leqbayel, ad nruḥ ad nehder, ad s-nini, wa, Bugermuḥ-nni ixdem-d le vaccin, ɣaya akkit, et cetera, d aqbayli, nefṛeḥ yis akkit et tout. Mais ad iɛeddi juste une période kan, ad t-nettu lɛebd-nni, dayen nettu-t. Ce qui veut dire, on s'intéresse à quelque chose ur ɣ-d-ittawin kra, mais on se désintéresse i quelque chose ara d aɣ-d-yawin. Nekkini, ass-agi-ni, nniɣ-awen-d, xeddmeɣ, par exemple, dans la recherche des pathologies, anida ttafeɣ-d leḥwayeǧ, par exemple, ur ssinen ara wiyaḍ, neɣ ur xdimen ara wiyaḍ. Di tmurt, par exemple, à l'international, lɛebd mi ara d-isnulfu lḥaǧa, refden-t, refden-t akka ar igenni. Nekkni, au contraire, ad wten par tous les moyens, ḥaca ma ɣeḍren-k, une fois teɣliḍ, ad ruḥen ad k-ɣzen, wa k-gren ar daxel n wakal, wa k-rrumbrin bac ur d-tettbineḍ ara complètement. Donc, ass-agi-ni, nesɛa des intellectuels ssusmen msakit, ass-agi-ni, wid i iheddren sɛan lḥeqq ad hedren, c'est sûr et certain. Sauf que le développement-nneɣ, il ne s'arrête pas juste à certains, à deux ou trois points. Le développement d'une culture, c'est un développement à l'échelle internationale. Par exemple, ass-agi-ni, un chanteur aqbayli, ass-agi les chanteurs professionnels, ur ttɣennin ara msakit, ur xeddmen ara les clips msakit. Acuɣer? Parce que Leqbayel uɛrit. Parce que ass-agi-ni, un amateur ad irfed agiṭar, ad ittɣenni s dderbuka, et cetera, s-qqaren bravo, et cetera, ad d-iḥḍer uchanteur renommé, ad iruḥ ad ixdem meskin une chanson, ad tt-id-iɣenni neɣ ad ixdem un clip, ad ɣlin merra fell-as, wa lɛibad ttmaten di tmurt, kečč tettɣenniḍ, tceṭṭḥeḍ, kečč txeddmeḍ les clips, ceṭṭḥent lxalat akk zdaxel, et cetera. Aqbayli yuɛer, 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 yuɛer mliḥ a wladi, yuɛer, yuɛer. Anida ɣeḍren Ayt Mengellat, ɣeḍren Takfarinas, ɣeḍren Muḥemmed Ɛellawa, ɣeḍren Leqbayel merra, les chanteurs merra i izemren ad ɣ-d-isbinen à l'échelle internationale, ɣeḍren-ten. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad awen-d-iniɣ. Donc ass-agi-ni, l'évolution-nneɣ, c'est vraiment très, très loin. Asmi ara nekkes tismin i yellan gar-aneɣ, peut-être ahat on va développer. Donc la prochaine fois, ad ssiɣeɣ ad awen-d-hedreɣ sur l'indépendance. Ad awen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, et à la prochaine, inchallah. Ɛla xir.